Aktor terkenal asal Korea Selatan, Song Joong Ki, mengumumkan kabar mengejutkan. Song Joong Ki secara resmi mengabarkan bahwa dirinya telah menikah dengan Katie Louise Saunders. Kabar pernikahan Song Joong Ki disampaikan oleh dirinya sendiri melalui akun fancave pribadinya pada Senin 30 Januari 2023. Song Joong Ki menulis, "Halo, ini adalah Joong Ki. Hari ini saya menyapa kalian karena saya ingin berbagi janji yang lebih membahagiakan dan berharga bagi saya dari apapun. Saya telah berjanji untuk melanjutkan hidup bersama Katie Louise Saunders yang telah berada di sisi saya, mendukung saya dan dengan siapa saya menghabiskan waktu yang berharga sambil saling menghargai." Tidak disampaikan secara jelas kapan dan di mana Song Joong Ki menikah, namun tulisan tersebut menyampaikan bahwa Song Joong Ki akan menghabiskan sisa hidupnya bersama sang istri Katie Louise Saunders. Song Joong Ki juga menyampaikan bahwa Katie membawanya menjadi orang yang lebih baik. Masih dalam tulisan fancave-nya, Song Joong Ki menuliskan bahwa mereka sedang di perjalanan pulang untuk mendaftarkan pernikahannya. Tak lupa Song Joong Ki juga mengucapkan terima kasih pada para penggemar yang selalu mendukungnya. Sebagai informasi, Song Joong Ki mengonfirmasi hubungannya dengan Katie pada Desember tahun lalu. Sebelumnya Song Joong Ki sudah pernah menikah, dia menyandang status duda sejak Juni 2019 setelah bercerai dengan aktris Song Ye Kyo. What?